ចាសសូមគោរពជម្រាបសួរទ្រូទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីស្វាគមន៍មកកាន់ព័ត៌មានកំសាររីងរបស់ទ្រូទស្សនិកជនដែលក្នុងនោះគឺមានទាំងបទសម្ភាររវាងនាងខ្ញុំអាណានិងលោកយើងនៅព័ត៌មានជាច្រើនដើម្បីធ្វើការជម្រាបជូនទៅដល់ទ្រូទស្សនិកជនដែលក្នុងនោះគឺមានទាំងបទសម្ភាររវាងនាងខ្ញុំអាណាជាមួយនឹងតួឯកប្រុសនៅក្នុងភាពយន្តអប់រំមួយដែលមានចំណងជើងថាមើលថែម្ដាយខ្ញុំផងរួមជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវដែលតកតងទៅនឹង
ត្រូវតែស្នេហ៍ជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសម្រាប់ព័ត៌មានសិល្បៈកំសាន្តដំបូងដែលនឹងធ្វើការជាមួយជនដំបូងនេះយើងចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងបទសម្ភាររវាងនាងខ្ញុំអណ្ណាជាមួយនឹងតួឯកប្រុសនៅក្នុងភាពយន្តអប់រំខ្លីមួយដែលមានចំណងជើងថាមើលថែម្ដាយខ្ញុំផងដោយចង់ដឹងក៏ដូចជាជ្រាបកាន់តែច្បាស់ជាមួយនឹងចំណុចអប់រំតាក់ទងទៅនឹងការដឹកនាំរបស់ តួឯកប្រុសរបស់យើងនៅក្នុងភាពយន្តអប់រំនេះយ៉ាងណាខ្លះនោះទស្សនិកជនទៅទស្សនាជាមួយនឹងបទសម្ភាររវាងនាងខ្ញុំអណ្ណាជាមួយនឹងគាត់ដូចតទៅចាជម្រាបសួរបងបាទជម្រាបសួរចាបងជួយណែនាំជាមួយទៅទស្សនិកជនបន្តិចចាបាទសូមជម្រាបសួរបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះតុងសៀអានបាទចាអរគុណច្រើនបងសម្រាប់ការចូលរួមផ្ដល់នៅបទសម្ភារនៅក្នុងថ្ងៃនេះចាតែដងទៅនឹងការសម្ដែងក៏ដូចជា ផលវិបាកមួយចំនួននៅក្នុងភាពយន្តអប់រំខ្លីនេះបន្តិចទៀតនាងខ្ញុំនឹងធ្វើការសួរទៅបងប៉ុន្តែដំបូងនេះចង់ឲ្យបងជួយរៀបរាប់នៅប្រវត្តិត្រុសត្រុសរបស់បងតកតងទៅនឹងការចាប់ដើមនៅក្នុងការចាប់យកអាជីពមួយនេះបាទទូទៅខ្ញុំបាទពីក្មេងតែប៉ុន្តែយើងស្រឡាញ់សិល្បៈយូរប៉ុន្តែគាត់ថាយើងអត់ទាន់មានឱកាសដើម្បីចូលរួមហើយក៏ខ្ញុំក៏មានប្រវត្តិ ដែលមានឱកាសមួយខ្ញុំពេលដែលខ្ញុំប្រឡងវិទ្យាល័យពេលខ្ញុំប្រឡងចប់ក៏ខ្ញុំបានព្យាយាមទៅដាក់ពាក្យដើម្បីសុំប្រឡងចូលសិល្បៈបណ្ដាលគាត់ថាវាជាអក្សរគឺខ្ញុំអត់ត្រូវបានជាប់ខ្ញុំអត់ត្រូវបានជ្រើសរើសដើម្បីខ្លាយជាតារាសម្ដែងចាអញ្ចឹងហើយក៏យើងគិតថាវាមិនទាន់ជាពេលវេលាមួយដ៏ស័ក្តិសមសម្រាប់យើងអញ្ចឹងក៏យើងដកខ្លួនមកយ៉ាដើម្បីទៅ ធ្វើការផ្សេងអញ្ចឹងណាអូចាហើយឈានមកដល់ថ្ងៃនេះវាដោយសារក្តីស្រឡាញ់យើងតាំងពីតូចក្តីស្រឡាញ់យើងដែលយើងចង់ចូលរួមនៅក្នុងវិស័យសិល្បៈមកដល់ថ្ងៃនេះក៏យើងតស៊ូមកយើងតស៊ូរហូតដល់ដោយសារខ្ញុំមានបំណងថាខ្ញុំនឹងបើកជាប្រដាក់សិនខ្លួនឯងមួយជាមេឌៀខ្លួនឯងមួយបាទអញ្ចឹងយើងនៅតស៊ូមករហូតដល់បច្ចុប្បន្នដែរធ្វើឲ្យខ្ញុំនៅមានឱកាស ចូលរួមវិស័យសិល្បៈរហូតដល់ឥឡូវចាបងអរគុណចំពោះការតស៊ូនេះដែរបងអាចជម្រាបជូនទៅដល់ទស្សនិកជនបន្តិចបានទេថាតើរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំដែរចំពោះការកម្លៀតរយៈពេលពីការដែរបងតាក់ពាក្យចូលរួមប្រកួតតែអត់ជាប់ប៉ុន្តែមកដល់ពេលនេះបងនៅតែខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើនៅក្តីសម័យរបស់បងអញ្ចឹងរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំនៅក្នុងការតស៊ូហើយមិនបោះបង់នៅក្តីសម័យរបស់ខ្លួនឯងនេះបាទនិយាយពីប្រវត្តិនៃការតស៊ូហ្នឹងតែប៉
chúng ta đã nói tung bài dưới nam bì bòn cứ miền này đã bị đại dương tụt tại prolong job chia lại đồng bốn cái hay là sát tránh bị sạt thay mòn chắn và đã bị thấy của dương cứ hay miền nam thái dương sơn lãnh có dương chọn chọn châu khả năng đó tại dương miền nam cả tăng vị chân nam bị bòn pi nhưng kết hạ hôn mò mò đỏ lớn việc tôn hai chi đọc bổng bảy chân nam và chấn bia bia cùng đến đứng bia bia du này chấn phần đấy plus đây sơn lãnh thôi dương ngọc nai dương ngọc tây nai chừng ngày phần đấy còn đây dương châu chất đập chùm riêng dương châu chất mưa phơ với đà chạy tôn chùm môi năng sơn bạc và chúng dạ. Vì dạp bí với nhưng mà tại còn là dương tân nào chẳng ai đây. Ồ, oh, vậy rồi tới chật một hai chân năm. Bà, chật một hai chân năm. Bà bọn nơi cái đây xa máy rồi bọc luôn ai nơi tê, nơi ta bình to cái đây xa máy rồi bọc luôn ai nơi không cả chạp dò chip chi nạ xa lập bạn đi. Bà, bà. Chà, bật vì là ồ mình tên. Chị bí kia đi được phong đại là dương chô mặt đó xa chạy đường rồi bọc dương vinh. Khi anh thay cao bí bê thơm mây ni bọn bàn thư ca bằng hoa nữ, phim dân ọp rung khá lây tại tôn tên nâng chân đoàn chương, xa phim dân bọn ai chụp được chân tạo tư xin này cái chân mặt đoàn tiết chân bùa. Phim dân này bọn bàn này bôn hai
tặng đặc hay tặng sầm đài khôn ai tiệt cha bà mấy mấy đấy khang bản anh cũng xem bản trái một lệ chỉ riêng học rom clay mỗi bà cứ riêng đấy cứ dương chặt đót nữa không nong nhưng mà miền này sản phẩm không cũng dương trong trái một lệ xa mỗi đam bây giờ tôi đo bông bồ là tây chuẩn ngọt nía miền này tha pê đại dương mình đúng đẹp nè sắt tai miền bông bà đại bản đấy pê này dương nơi không mấy miền này tha bông bà đại cứ mưa thay dương cứ mưa thay mà lõ bạn nói đó pê là dương mình đẹp nè thông lang dương miền càng như thưa riêng riêng luôn bây giờ dương ở sơn miền pê bờ lìa dương sơn miền pê bờ lìa từ từ mưa thay quạt pê kha sọc tục và quạt đang bẹp na hay quạt thời ca vậy kha chẳng dương ở bàn bắt đỏ đó pê chẳng cũng nhom cơ tha nhom chong thưa video đang nói là bây dương trai đồng lệ pi xảy đường bật chẳng được nông xảy đường đại nhom bàn bật lật cứ chồng non chương bọc chồng non chương bao dương cứ mưa thái mà đại dương phồn bà chẳng không ai thấy mới ra nhưng cho ngài bông bông nọc nia chồng này pê và lìa từ lơ nẹt miền côn bao dương chẳng pê khá miền này là pê đẹp ở dụ cột căn ở tràn tư chẳng gọt miền quay chồng nát tư hay cầm lạng gọt ở đội môn đề chẳng miền đại dương đại cứ chơi côn dương từ đó pê và lìa dương đám bay miền đại xua sụt tục cột ta cột trời ca vậy pê khá bông đái cột ở trong ban ở vậy còn trong ban là dương này cái bài này chứ nó không chốt chạ đi vậy là sống khăn bên này khi ông đùa nhóm đùa hay bên lúc hai đây bạn được khi ông giống nó cứ giống mình men tha bờ sân về dương ở miền sạch rương dương đặt đó cứ giống mặt trời nhỉ chứ ngược lại nó cứ sống khăn mình đến miền này tha trong trong mà hai buộc nhóm cứ chia côn mà nét nó không cô xa là nhân viên tập pin em mà đái không dạy hướng chứng một ngày cứ không khom prang thưa ca mà đền dương thưa ca làm bây mơ thai co đình chồng co đó nè và nãy đọc pin là ngay đại dương biên cô thợ lại trả chó pin lúc dương kết ha dương ở miền là ca làm bây mơ thai co đi chứng dương miền rộng tha co nơi là mùa dương pin để bắt bong dương tới ta miền này nè đây tại nơi mơ thai co chắc là đón mới thua nhưng đặc khơi cái đây bỏ đón pi mà đa dương đại con và bạn và bây giờ dương đạm nô trên này dương đã tới cứ tập này dương hôm không hô thông chia bỏ chà trong cho nội đại bông sân đại nó không sao phiếu này chỉ bây giờ cứ nư pe đại bông đùa lắm nè tại sao lại bông tết phơi ca tiếng anh vậy mà tháp tiếng chữ chà hay tập lọc màu vinh bàn chụp cụ thân ạ đại đùa mà tôi anh chân tới hay trong cho nội cứ chạm đau sầm rập phong mai bóng ôn mà chuyện cứ quát mi rắm thay cứ cầm sập chùm mũi á bộ đề sa tại phẳng để nẹp mà đai rập mà rô cô nâng cứ bắt chia chả các đầu cua khang mềm tèn tru test này cái chôn bạc chỉ chăng từ tu chỉ điệp chùm mũi nâng video này phim yoni phong đại lấy này cầm ai khát bây giờ từ này cái chôn chỉ tin này trái riêng từ sna này phim yoni khay khay này tại mình đâu chả มาบ้านช่วยกันยมพงช่วยกันมือกันนัดนัดด้วยชุดเทียมเทียมช่วยกันยมพงจะปัจจัยชุดจัดดามเมนเทนตุลเตสนิกชนจิตีเมตรายจมวินังวิดีโอคล้ายๆในพิมยนคอมเพล็กซ์มือไทยมาได้ยิงพองจ้ะพิมยนอบรมคล้ายนี่คือสำหรับปกหมายบองโป้ได้กวาดมินปัญหาก็โดยเฉพาะได้ធ្វើការមកមានយកចរានគាត់មិនសូវមានពេលវេលានៅក្នុងការមើលថែគ្រូសាចាគឺចាក់ដោតខ្លាំងមែនតើចាទ្រីតេសនិកជនឥឡូវយើងបន្តទៅសំណួរជាបន្តទៀតចាបងជួយជម្រាបបន្តិចតកតងទៅនឹងផលវិបាកព្រោះថាបងជាអ្នកនិពន្ធហើយក៏ជាអ្នកសំដាយហើយជាអ្នកដឹកនាំសំដាយនៅក្នុងខ្សែភាពយន្តនេះទៀតមានផលវិបាកអ្វីខ្លះនៅពេលដែលធ្វើការសំដាយនៅក្នុងខ្សែភាពយន្តមួយនេះបាទទូទៅនៅក្នុងសាច់រឿងនេះមានន័យថាការផលិតរបស់យើងគឺមានន័យថារយៈពេលខ្លីយើងចំណាយពេលតែមួយថ្ងៃដែលយើងធ្វើវីដេអូនេះចប់តែម្ដងអញ្ចឹងយើងចំណាយពេលតែមួយថ្ងៃអញ្ចឹងពេលវេលារបស់យើងគឺយើងធ្វើតាំងពីព្រឹកអញ្ចឹងគឺមានការលំបាកមែនទែនយើងត្រូវរកទីតាំងទីមួយយើងត្រូវមើលទីតាំងហើយនៃការដែលយើងទៅសេជាប៉រ៉ូលអ្វីផ្សេងៗហ្នឹងគឺផលលំបាកសម្រាប់ខ្ញុំពេលហ្នឹងមានន័យថាពេលដែលយើងសម្ដែងហ្នឹងគឺប្រូគឺកែភ្លាមភ្លាមចា៎ដោយសារយើងថ្មីពេលដំបូងយើងសរសេរហើយណាដល់ពេលយើងថតទៅគឺថា
cái lại như được sờ trừ chẳng sống cất đồ phim điểm bé lắm bánh mới vào đó nhưng dương phía xa mỗi túa hay của dương phía xa mỗi camera mấy anh ta bong ở lại dương cua dọc phong phong bạn đi hay lại dương cua thường che chẳng biết hay dương cái phim phim phụ bà dương reflect phim điểm ta mà san ca phụ ấy dương lên ấy miền này ta dương vô đăng pì rương đăng tạm đòn chẳng sống nè ta xé nhom nè đăng nhom nè sầm tái nhom đằng chẳng biết ha đã quạt miền khang làm mãi cho môi nâng camera men đã dùng thời mình vô quạt pi còn sập bao nhiêu ở quay đã dùng trang bàn bà pro nâng vì hai đôi chỉ riêng đã dùng phơi nâng cứ riêng thâm mây đá anh chẳng miền khang làm mãi mẹp nhom được nông ca đặt đài về khá dùng thời ca cái plem plem chẳng vì bảo bạn nó bao nhiêu khang camera men bao nhiêu chán hay dùng bảo bạn đài hay một tiết chấm phù hợp cái hai đàn ca sầm đài chốt đi chụp nè để đưa một tô giống bà sinh chỉ nhóm toát bà sinh nhóm đã ở đó nó ở đó ở đó nó lẹ nè bài thoa mình chia đấy cứ dùng một chân mỏng giống như thời kết pi đời xa dương miên rương ra vẽ pon cho môi nâng ở rương bạc nâng mùi xa dương là dương là xe nâng chẳng thưa ở dương dùng chân pi thoa mình chia dương là mà đòn chẳng thưa ai đọc bên chẳng nẹ tu sản á pi để quạt miên rương nâng quạt mưa hết chua còn chạm đau mình đền chẳng đọc pi để nhóm thưa hỏi miền tu sĩ chôn dương miền này là cọt dôm tao có đâu có đứa lắm vẫn chạm đạo vừa còn chẳng miền ha vì bản thân thì dương ở miền đồng dương ở miền đây sổ hành đấy nhưng cơ ha vì của bạn đang thay máy mà trên bạn đang chứng chỉ cần bật cái đây sáng cứ ai chụp ruồi ở dương ai phơi nơi roi là vậy tiếng ở đây mình nuôi mà chụp ruồi cái thà bị bạ bàn tay dương nơi tại khách không bằng bàn phơi tụ bay chỉ đang thà lục bạ vậy na cái đó bữa thay dương sáng chả bữa đi cái nhóm thợ cho lon cặp này rom bui đang đai chân vô là rom thay dương sáng vậy na còn đây tại bằng vừa ở phía là tập hiệp chả còn chả bong sầm đuôi bàn top tiền ní cứ trăng su tại bong thẹt tông tại nâng dương bạn đang hay thà bong cứ chi mà chắc cầm hôn đại sự vả cầm. Bạn tai hai đã vẫy ban chi bong xem ra chết mà chập vô à chi mùi ni bà to tiệt đấy na bồ đề tha. Thầm đã bong miền cầm hôn để thông hai dương miền thôn thiên cầm còn hai hai đấy ban chi xem ra chết mà chập vô vì say sự lập bạ với nhỉ. Bà tu tới đôi bong mà đắng về đây là nhóm cứ chi mà chắc cầm hôn bà CH Homesby đại chi cùng hôn mối đại ai tiếp đó và cam đó sai bảy hà tam tam kệ than tu tới nè ai cứ chi cùng hôn mối đại bên anh sọc máy cứ thôm hay thôm như thế đại riêng cái đó tu tiền một tê chẳng hai đấy mà việc nhom chập dục bị sai sờ pạ tu bây giờ nhom biến cùng hôn mối hời bảy chục bón riêng khơi than được nông bản đại sùng cung cái hai tha digital cứ biến sờ rạ sùng khăn bên đây làm bây chục rồi nhà chi cả mối ở bên thằng ở khăng chúng đây sở lãnh hay nhóm cơ tha nhóm năng bằng cá chia production bọc luôn ấy dương phơi phong dương sập bãi mới sập bãi phong và dương ai chui chậm rồi nhà chỉ biết cảm giống bàn đây chúng bên đây tha sở lãnh tầm khan đây sập bãi cứ chia này mối cứ chia xa mối đã bên đây tha bệnh triệt po làm miền vật phong po làm miền sập bãi cam dương từ đó đây nhà tu sĩ chốn cứ bàn lươn hay bàn chân an điện chẳng chẳng cứ chi dụt sáng mỗi bẹp thầm mây đôi chân ấy mình đây tha tần tâm là cái đây sẵn lãnh hay tần tâm là chi phí cám dương thằng phí nó cứ dương đa tần tâm cái này đem đòn bộ nhóm cơ tha sẵn mây lớn cứ dương trời ca khang bì điên chân an mình đền vậy đương nhiên khi nhóm cháu bà rộp nữ chỉ tư tới thầm mà ra mà chắc rung hôn nì mũi nè còn còn miền tiếp xa bài năng còn miền marketing bài năng bằng tay còn với cả chùa tới chùa bộ cố xin xin là bây với cả thọt sport được cả thọt chiếc xe phụ dân ở bộ mấy xin xin bằng tay xâm rạp bóng cứ bóng phơi đầy khuôn ánh chả chàng phần lật chàng xâm rãi chàng đất nòm cứ bất chìa cúi ngay cho sao mình tên chả chị tôi chỉ mới tại tôi mình này là một bệnh nhân sở lãnh những chỗ chật chẳng hả bị thật sở lãnh chả bệnh nhân chỗ chật khả năng này chẳng hãy nằm mối trời năng tìm xa những cái bóng là trời ca chúng đã tới xin nghe một chả con bông chỉ muốn khi đi đâu phong đại sản phẩm sản đồ bản top tiện đi tẹt tông tại nâng ca phần lớn sna đại thì phim yun ở đồng nâng ca vì muốn muốn mở bông thọ ban sản đại cái thọ ban phần lớn sna đại phim yun ở với sản
đại nhôm bật sạch riêng học rôm khơi này tập bật nhôm thua bàn bật mà đón này bị mốn nữa đại đại tông chìm môi nâng đường môi cho nón chương thế ô ăn cũng băng lục ba đại tông nó đứng tập bật vi vi cũng sọt nãy đường nó bên đây thế lục ba nó quạt đã tu cử chi bộc lực nè chú chôm sân chạy cầm hôn khang nhóm khang xì không gì lập bên khai nắng bên đây thế thời gian ngày khúc mà nát bỏ con sợi còn đập bê đại cọt mật phơi cá hay mật phơi cá nó cứ cọt ăn miên lôi cọt sau lôi đập bèm bò này đập bê chai đón mật phơi cá chua chôm sân chợ tệ chốn bèm sân chợ nó tu xe vậy chẳng á được nông sài đứng bèm nằng chúng phơi cọt hay mệt đền hay ở đó ông cọt cứ thắng ngày nông đang miên lôi na tình nông khẹt ở cổ nữa nè chẳng á đập bê hai kia vừa sài lạnh cổ mau phơi cá hay ở đó mặt đường khua này đập bê những chạy đón phơi cá hay miên phanh hà đi đó hãy phiêu gót sợi dây mong phiêu gót sợi dây và đập bê hoặc pay mà đến ô ắt ắt mình lôi song song ở đây chôn những hai năm mới pay khai được cái đánh chèn chứng nông này nhóm nông ạt tuần này đi mình đây thay tim mũi cứ nhóm trong mà hai pi tổng nuôi khó trời rồi bỏ riêng đại miền niêm cứ chia bật thiê nó mồi chia được cái bảo kế chứng khi nhóm ban tuần này nông rừng nó cứ nhóm chọc màu to làm bay lược đại sông to ở đây chôn lần này chúng tôi để trốn hai cô nhóm bạn bắt đầu là tầm nuôi hoa tươi tươi để trốn hai cô nhóm bạn lược tập chất lập nhẹ nghề chiên ở bọc nhóm hai cô nhóm bạn bắt đầu thay vì ca khá ai quạt bồi dưỡng lười quạt vậy tôi sao cho mỗi nhà tay quạt là con quạt tia nồng khẹt chẳng hay quạt quạt phay phong quạt ở miền lôi tinh nôm mày côn quạt cất bị côn phong chẳng cái hai thế tập chất bốc từ bây giờ được nông lẹ khăn lủng bạ và bàn này cả đời bàn này bốc tại nè su trom lủng bạ pro tại mà nước thạch luôn rồi lại pro tại cồn chẳng pe đại dương chi mế dương gì được cái pe na đại kia thuốc khó hay dương bài dương lược tập chất cốt dương ao ở vây đại cốt khoác khát bấm bấm nhầm lời ca bằng cốt nên cứ chi ở vây đại dương à vô bẹ đồn bộc lực bài dương bản hay có dương chỉ môi năng à tại chốn cơ quan sẽ bài chất môi dương này chả bài những đường nắng cứ những cái đạo bàn nó ong mong จ้ะในยุโรปเต้พิบยนต์ในพิบยนต์ใครเดี๋ยวบางทีการถอดนักพิจารณ์จีพิบยนต์อัปรุมจ้ะปัจจัยอ่อนเหม็นเต้นฉะนั้นน้องไปฉับฉับขโมยนี่ตามมีนพิบยนต์อัปรุมเอาไว้เซ็งกิดได้เต้สำหรับบางเปรอมตุสนิกจุนปูท่าการปีแวะม้วนกดบานตุสนาในพิบยนต์อัปรุมแบบกับสัตว์กับผลิตเมื่อไทยมาได้ยิงพองรุ่ยหายฉะนั้นน้องไปฉับฉับขโมยนี่ตาบางมีนกับร้องเฟอร์พิบยนต์ใครเอาไว้มันต่อติดได้เต้จ้ะในน้องฉับฉับในยมบาลกับร้องจองจนทัวร์เรื่องมวยเทศได้เมียนจีหลังนักก็ต่อปีเอาไว้ได้ยังเรื่องเมื่อไทยมาได้ยังพ้องในท่าปีนู้ปีได้ยังจุบอบสะในท่ายังลบบ้างก็ยังโจสำราญแปดยังในท่ามาได้ยังคือหลงบ้างเหมือนเดิมกดเถื่อการเมื่อไทยยังให้อดเมียนไปไหนกันเมื่อไทยก่อนยังเราปีนี้เอาไว้ได้ยมช่องผลลัพธ์นั่นคือปีได้ยังชกใจมาลองเป็นอะไรยังจกใจยังสบายใจนังเพียบจกใจว่าเยอะเนี่ยเซ็งเกสบายใจนังเพียบจกใจว่าเยอะเลยวันท้ายบายชีอวบทำเบียนเนี่ยเป็นคนยังเวงจะไม่ได้ถ้าเป็นอะไรยังจกใจวันท้ายทั้งไงได้ยังกัดไซโบทั้งไงหนังยังสมโพธบายยังสมโพธวันท้ายมาได้ยังกอดบานบ่าแล้วมีอวบทำเบียนกอดเลยฉันขนมในนี่ผมช่องเอาโรบานเมียนในท่าเป็นคละนึกขนมสังคมเยอะเมียนบกโกคละปีมุ่นก่อนลงมาดับไปดับเปียเลยกอดมีนลอยกอดมีนแต่ละอ้อมีกลายละอ้อบันไดจ้องนอนแบบปงบันไดกอดดาเลี้ยงใต้กอดเลยมีนักกายจ้าช่างมันขนมในนี่คือเมื่อไทยบันไดยังพ้องคือเธอชอบแบบหนึ่งช่างมีนักกายปีเด็กกอดปีเด็กกอดเนยมีนอากาศเนยจมูกเยอะยังกูดับจมไหลปีเดียวชันจมูกกอดจ้าช่างทุบใบใหญ่ยังโจ๊กใจมีนลอยชันบันไดก็ได้ช่างยังอัดอัดมีนปีเดียวมวยหนังใบดอลไอ้กอดจมูกหนังสนามเหมือนยังไงอังกอนบองสำหรับการโจรมในขนมไทยนี่ค่ะสังคมทาเลิกเราเย็นมีอากาศบานชุบขึ้นมาดองที่จะบุยหนึ่งสนาใดทำไมสำหรับบองพองได้จ้ะอาจุดเรียบจูนในสำนวนจงกราวแต่ตรงแต่หนึ่งสนาใดจงชนะนี้มีอะไรพลายกราวปีการผลิตในพิบยนต์ได้หรือตีจ้ะบ่สำหรับทางช่วงเว้นยี่ตัวยมมีสมบัติพอทำไมมวยบ่ช่วงหนึ่งเรียบจอมหนึ่งทั่วการผลิตจีบทจำเรียงมวยคือชีสนาได้ดับงได้ชีประดักเซนบอยยังโตแล้วมั้งจ้ะให้ยังมีการสมรสสมรางเหม็นแดนให้การไก่ชนัยขย่มสังคมท่าไว้ได้ขย่มเทอร์มอนได้เป็นนักพลายมีช่างนักน้องมนุษย์ได้ชนะยมเตอร์เจนบทจำเรียงให้ชมวยนักสนาได้ประกาศบอกยมได้ชีสนาได้ดับงมาช่าง
xong mai bông bồn tôi sẽ chuẩn ngọc nha nâng rong chạm tam đàn ở quay đã thamay chân vì kháng khác nhau mà จ้าอรคุณจารย์บองสําหรับการចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយទស្សនិកជនជាច្រើនគឺប្រកាសជាគាំទ្រជាមួយនឹងស្នាដៃជាបន្តទៀតរបស់បងព្រោះថាទី1នេះគឺជោគជ័យបានច្រើនមែនទែនមានអ្នកចូលរួមទស្សនាយ៉ាងច្រើនបាទអរគុណបងអរគុណសម្រាប់ការចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះ